Ræði er komin hérna á 13. hólu og þrúskot, þar þrú hólu, er hann í bankir. Byrjaði vel, 17 punkta og fyrir 9, byrjaði á tveimur pörum. En á seinni 9 hefur þetta hrunnið hjá honum, hann bara komið 1 punkt eftir 3 hólur. Og það er erfitt að ná í 4. punktinn hér. Sjáum við mikið einhver. Andri átti gott fyrsta högg og tekur fína vippu hérna á hann á góðan búki möguleika. Þetta fimmta höggið hans. Fjögur, 225 fyrir rauða. Það er næsti færi. Sýpast á Ræi að næsti. Ég lenti þetta aðeins út fyrir á hérna 150 metra högg. Þetta voru örugglega einhver högg. Já, gott skot. Aðeins til hægri, en áleiðis. Ekki á fast. Stuttarsveiflu. Það var alveg lett. Ó, svo fer hann yfir. Æ, æ. Já, getur svipi og bræða. Fjórða högg. Þannig tekur þetta 6. Allir gera laust. Það var laglegt. Já, nú er það fín. Það er svo stuttur. Vippa hérna inn á. Það fór inn á og rúkar fínt. Þetta var gott. Já, metur frá. Andri versti kjör. Ræði, þú fórst núna á búki á erfiðustu holunni, hvað viltu segja um þetta? Ég góður. Það er 320 metrar, 17, fórkjur 17. 125 metrar, það notar 6 metrar. Andrinn er að redda sér. Það er frekar erfið að vippi hérna inn á. Það eru svona hólar fyrir, já, hvernig hún tekst til. Það var ágætt vippa, flott vippa. Rétt hjá, næstu því honni, snill. Það bæði fyrir pari. Það er góður bæði.
70 metrar með pf. Þetta var ekki alveg nógu gott. Þetta var fjögur bræði þegar aldrei fær hérna skemmtilegt verkefni. Og ný bankar. Þetta gera bræði, skrifa. Jæja. Fjórðag braga, liggur hér. Hann náð 20 metra á hólu. Já, hann hvað snillingurinn gerir. Það gleymdist að taka mynd af því en Bragi púttaði hérna 20 metra pútt onni enda á 5 hokum. Síðasta holan, 290 metrar margurir. Það var að síðasta, það er 170 metrar að bunker. Dræf, beint. Það er það. Já, hérna 150 metrar högg eftir. Andri.